Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. معاشر الجمعة رحمني warahmatullah. Alhamdulillah, di siang ini Allah Subhanahu wa taala memberikan nikmat kepada kita semuanya. Nikmat sehat, nikmat iman dan nikmat Islam. Walaupun kondisi mendung, gerimis, namun kita tetap semangat untuk datang ke masjid ini, senantiasa memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan panggilannya, untuk menjalankan perintahnya, yakni ibadah salat Jumat, di mana salat ini sebagai perantara, sebagai wasilah bagi kita untuk kita dapat mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk bisa bermunajat, untuk bisa bertaqarrub kepada beliau Allah Subhanahu wa taala. Semoga amal-amal ibadah yang kita lakukan Allah Subhanahu wa taala memberikan pahala yang berlipat ganda, dijauhkan dari mara bahaya, dimasukkan ke dalam surganya. Salawat dan salam semoga tercurah limpahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga beliau, para sahabat-sahabat dan pengikutnya hingga akhir zaman. Sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hari Jumat merupakan hari yang paling utama di antara hari-hari yang ada dalam satu pekan ini. Hari Jumat dikenal dengan Sayyidul Ayyam, hari yang diutamakan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Daud, beliau menyatakan, "Inna min afdali ayyamikum yaumul jum'ah." Sesungguhnya hari-hari yang terbaik, hari-hari kalian yang terbaik adalah hari Jumat. Fihi khuliqa Adam wa fihi qubidah. Kenapa hari Jumat ini hari yang terbaik? Karena pada hari itu Nabi Adam diciptakan, dan pada hari Jumat pula beliau diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Juga di dalam riwayat yang lain beliau diciptakan di hari Jumat dan juga dimasukkan ke dalam surga, kemudian dikeluarkan dari surga ke alam dunia terjadi pada hari Jumat. Kemudian lanjutan hadis ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih menjelaskan, wa fihi nafkhatu wa fihi suqatu. Dan pada hari Jumat maka akan terjadi hari kiamat, dan pada hari Jumat pula kelak manusia akan dibangkitkan dari alam kubur. Karenanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan kepada kita semuanya, fa'akthiru alayya fihi mas-shalah. Maka perbanyaklah kalian bersolawat kepadaku pada hari Jumat ini. Kita dianjurkan untuk memperbanyak solawat dan salam kepada beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Karena sesungguhnya salawat kalian, salawat yang kita baca, yang diperuntukkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh Allah Subhanahu wa taala, langsung dihadapkan, disampaikan kepada beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lantas di hadis ini jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sahabat penasaran karena umur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak akan hidup selamanya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan wafat sebagaimana pada manusia biasanya. Maka kemudian di antara mereka bertanya, qalu ya Rasulullah wa kaifa tu'radu salatuna wa qad aramta. Ya Rasulullah, bagaimana nanti salawat kami bisa disampaikan kepada engkau sementara engkau wafat? Wafat, dan ketika wafat menurut anggapan para sahabat ini, ketika manusia mati dikubur maka tubuhnya, daging-daging dan tulangnya bisa lebur dengan tanah. Maka kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan jawaban yang tepat kepada mereka. Qal innallaha harrama 'alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah mengharamkan kepada buminya untuk memakan jasad para nabi-nabinya. Tidak hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diabadikan, melainkan semua nabi-nabi Allah Subhanahu wa taala jasadnya diabadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak hanya para nabi yang diabadikan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagian dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka yang gugur di medan syahid, masih diabadikan jasadnya oleh Rasulullah, oleh Allah Subhanahu wa taala. Jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hari ini di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan kepada kita semuanya untuk memperbanyak salawat kepadanya. Bahkan Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam surat Al-Ahzab ayat ke-56, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ini kabar dari Allah Subhanahu wa taala bahwasanya Allah Subhanahu wa taala dan malaikatnya pun juga bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah dan Rasulnya bersalawat. Salawat yang datangnya dari Allah merupakan rahmat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada nabinya.
Salawat yang datang dari malaikat merupakan doa di mana malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala meminta ampunan untuk nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala selaku orang yang beriman, selaku umatnya, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kalian kepadanya dan bersalamlah kalian kepadanya dengan salam penuh penghormatan. Salawat yang datang dari kita, yang datang dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan doa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar kita senantiasa kelak mendapatkan syafaat dari beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita dianjurkan memperbanyak salawat kepadanya. Di samping itu juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan terkait dengan keutamaan daripada salawat ini. Aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan. Ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Manusia yang paling awal mendapatkan syafaat, manusia yang paling pertama kali akan berjumpa juga dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka adalah yang paling banyak membaca salawat kepadanya. Inilah salah satu keutamaan. Kalau kita memperbanyak salawat, maka kita akan oleh Allah Subhanahu wa taala didahulukan pula bisa mendapatkan syafaatul uzma dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kelak juga akan diperjumpakan di awal oleh Allah Subhanahu wa taala dengan nabinya. Bahkan satu kali kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka oleh Allah Subhanahu wa taala dibalas dengan 10 kali lipat. Man shalla alayya salatan, di dalam riwayat yang lain man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashran. Barang siapa yang bersalawat denganku kepadaku dengan 1 kali salawat, maka Allah memberikan balasan, Allah memberikan rahmat kepada kita dan memberikan pahala sebanyak 10 kali lipat daripada 1 salawat yang kita baca. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini hadis ini juga sesuai dengan yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, man jaa bil hasanati falahu asyru amsalha. Barang siapa yang mendatangkan 1 kebaikan, salah satunya adalah membaca 1 salawat, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan balasan dengan balasan hingga 10 kali lipat. Jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di samping kita memperbanyak salawat, juga dianjurkan pula untuk bersalam, mengucapkan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena tidak seorang pun di antara kita ketika kita bersalawat, ketika kita bersalam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah pun ketika dibacakan salawat oleh kita, kemudian kita mengucapkan salam kepada beliau, maka ruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikembalikan, disatukan lagi dengan jasadnya, hatta aruddah, sehingga kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya pun dapat menjawab salawat, dapat menjawab salam kalian, salam kita jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini kita harus yakini bahwasanya ketika kita bersalawat, ketika kita bersalam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Allah Subhanahu wa taala menyatukan lagi antara ruh dengan jasadnya, sehingga beliau menjawab salawat, menjawab dari salam kita jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Entah yang membaca salam itu yang dekat dengan beliau atau yang jauh seperti kita ini, dimanapun kita membacanya, kapanpun kita membacanya, maka ketika kita bersalam kepada beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Allah pun juga mengembalikan ruhnya, menyatukan kembali ruhnya dengan jasadnya, sehingga beliau dapat menjawab salam kita. Barakallahu li wa lakum
ونفعني ولكم بما فيه من الآية والذكر الحكيم إنه هو السميع البصير. اللهم صل وسلم وزد وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وأن كل الصحابة أجمعين. الحمد لله الذي حمدا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ketika kita bersalawat dan ketika kita mendengar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut, beliau pun juga menganjurkan kepada kita agar kita bersalawat kepadanya, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita mendengar disebut nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian kita tidak menjawabnya, maka oleh beliau diklaim sebagai hambanya, sebagai umatnya yang bakhil, sebagai hambanya yang pelit, tidak bersalawat kepada beliau. Beliau menyatakan, al-bakhil man dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Orang yang pelit itu adalah ketika namaku dibacakan di sisinya, ternyata dia tidak bersalawat kepadaku, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Marilah kita perbanyaklah salawat di hari Jumat. Di samping memperbanyak salawat di hari Jumat ini pula kita dianjurkan membaca surat Al-Kahfi. Keutamaannya ketika kita membaca surat Al-Kahfi, maka kita akan dilindungi dari mara bahaya, kita akan dilindungi dari fitnah. Ketika kita membaca surat Al-Kahfi, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan cahaya, sinar kepada kita semuanya hingga Jumat berikutnya. Mari kita bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga kita mendapatkan ampunan dan mendapatkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhika wa 'azim sultanik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya' minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbawna siwara. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Ghafur, ampunilah dosa-dosa kami ya Allah, yang tampak maupun yang tersembunyi, yang kecil maupun yang besar, yang disengaja maupun yang tidak disengaja. Ampuni dosa-dosa kedua orang tua kami, sayangilah mereka sebagaimana mereka menyayangi kami waktu kami kecil ya Allah. Berikanlah mereka keberkahan hidupnya ya Allah. Berikanlah mereka yang sudah meninggal, yang sudah berada di alam kubur, dengan dilapangkan kuburannya, dengan diterangkan kuburannya ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Allahumma ij'alna khairu a'malina khawatimahu wa khairu a'malina akhirahu wa khairu amalina wa khairu a'malina yawma alqaka fi. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhillil kafarata wal musyrikin. Allahumma ansuril mujahidin fi ayyi makan wansil mujahidin fi Gaza. Allahumma anjihum, Allahumma anjil mujahidin fi Gaza,
اللهم انصر المستضعفين في فلسطين اللهم ثبت أقدامهم وقي أقدامهم اللهم أهلك الكفرة والمشركين اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله تعالى أكبر